Tere tulemast kõigile! Alustame Coop Panga veebiseminariga, kus tutvustame teile panga majandustulemusi käesoleva aasta kolmandas kvartalis. Minu nimi on Katre Tatrik ja kohe võtavad sõna Jüri üle panga juhatuse esimees Margus Rink ning juhatuse liige ja finantsjuht Gerli Lõhmus. Kogu seminari jooksul on teil võimalik küsida ka küsimusi. Selleks kasutage palun ekraani paremas nurgas olevat question boxi ja me vastame neile peale esitlust. Nüüd siis alustame ja sõna saab panga juhatuse esimees Margus Rink. Palun! Tere hommikust! Oleme siis jõudnud selles aastas kolmanda kvartali tulemusteni ja taaskord on hea meel siis raporteerida aktsionäridele ja investoritele, et pank on head tulemust teinud ja kolmanda kvartali tulemused on tõesti väga head. Isegi võiks öelda, et kõigi aegade parimad selle 5 aasta jooksul, mil Coop Pank tegutsenud on. Aga siis, kus need tulemused tulnud on? Me jätkame siis oma seda pikaajalist trendi, et meie ärimahud kasvavad aastases võrdluses 40% aastas. Nii on olnud see kõik need 5 aastat ja kvartaalses võrdluses siis kuskil 10%. Ja Coop Panga laenuportfell jõudis siis kolmanda kvartaliga 854 miljonini, meie hoiusportfell peaaegu miljardini. Meil on 108 000 klienti ja me teenisime siis kõigi aegade parima kvartali kasumi 4,3 miljonit eurot. Ja nüüd siis konkreetsemalt, et esimene võrdlus siis nagu tavaks on aastataguse ajaga, et selle aasta kolmas kvartal võrrelduna eelmise aasta kolmas kvartale. Kui me eelmine aasta teenisime kolmandas kvartalis 2 miljonit puhaskasumit, siis see aasta 4,3 miljonit, mis on siis 114% rohkem. Et kus see kasv tuleb, et tegelikult pool sellest kasvust tuleb meie otsesest äritegevusest, et mis siis on see, et meie tulud on kasvanud, laenuportfell on aastaga oluliselt üle 250 miljoni suurem, teenib intressitulu, teenime, sealt tuleb ka meie joonealune kasume. Meil on rohkem kliente, kes on aktiivsemad, kes maksavad meile teenustasusi ja teenustasutulu on kasvanud ja teisti loomulikult nagu ka panga tegevuskulud on kasvanud küll väiksemas proportsionaalses kasvus kui nagu tulud. Tulude kasv 29%, kulud 22% ja jätkuvalt meie põhikulud on personaal ja tehnoloogia. See on siis esimene, et nagu vaadata, et ärikasumis kasvu 1,3 miljonit, et nüüd teine sellest siis nagu see 1,1 miljonit parem tulemus tuleb siis finantsvarade allahindluse arvelt. Ja siin peaks nüüd nagu võib-olla natuke rohkem seletama seda, et sellele aastal kõigi pankade kasumlikust mõjutab ikkagi siis see fakt, et eelmisel aastal eelkõige esimeses teises kvartalis, aga ka kolmandas tegid kõik pangad selle korona hirmus täiendavaid provisione, et oli hüpotees, et majandusel hakkab minema halvemini, klientid jäävad hätta, tulevad laenukahjumid, provisioneeriti portfeli, juba selle aasta algul ja mida kvartal edasi on selgeks saanud, et tegelikuses see pilt ei kujunud selliseks, et on üksikud sektorid, mis on hädas, et enamasti on ikkagi laenuportfell väga kvaliteetne või võlglaste tase, millest näitan ka hiljem pilti, on kõige aegade madalame ja selle tõttu me siis tegelikult mitte ei tee praegu provisione, vaid nagu võtame neid provisione tagasi, et mis eelmine aasta sai siis ette ruttavalt ja mõnes mõttes hirmus tehtud. See nagu, ma ei taha kuidagi nagu pisendada seda kahekordse kasumi kasvu, aga ma arvan, et investoritel on ikkagi tõe huvides vaja teada, et pool sellest suures kasvus tuleb siis mitte otsesest äritegevusest, vaid siis nagu provisionide arvelt, et see mõjutab meie pilti. Ja kui nüüd võtta nüüd teine võrdlus siis, et kui eelmine oli aastatagus ajaga, kui nüüd võrrelda siis kolmandat kvartalit teise kvartaliga, mis siis kvartaliga toimunud on, siis suhteliselt samad trendid, et kui me siin teises kvartalis selle aastal teenisime 3 miljonit kasumit, siis nüüd 4,3 miljonit, et kasv on 42% ja jällegi, et sellest 534, ehk circa pool tuleb otsesest äritegevusest suuremad tulud,
et sealt ja teiseks, et nagu veel ka siis võrrelduna teise kvartaliga, kui nüüd siis kolmandas kvartalis provisionid olid, tulid tagasi, olid väga väikesed, et ja mõjutas neid veel nagu siis see, et pensionireformist laekus klientidele siis raha, millest osaliselt maksti tagasi ka laene ja Coop Pangas konkreetselt tarbimisfinanseerimiseks tuli meil tagasi erakorraliselt cirka suurusjärk 5 miljonit eurot, et kui tuleb tagasi laenuportfell selline summa, siis nad vabanevad ka need provisionid, mis on selle laenu summa vastu kunagi tehtud. Et see siis tõi selle 700 000 provisionide tagasi tulemise, et kokkuvõttes siis, et väga ilusad joonealused numbrid, aga noh, selle disclaimeriga, et pool sellest on tulnud panga igapäevasest äritegevusest, teine siis eelmisel aastal liigselt tehtud provisionide arvelt. Ja veel, noh, ütleme see ka veel, et selle aastal või see portfeli kvaliteet on väga hea, et selle arvelt ka. Nii, ja nüüd siis lähme siis konkreetsemalt nagu teemaplokkidega, et laenuportfell siis kasvas kvartaliga 82 miljonit, et esimene kvartal oli kasv 25 miljonit, teine kvartal 77 miljonit ja nüüd siis 82 miljonit, et ja seda kasvu nagu eelkõige vedasid siis ärilaenud, et kus oli kasv 57 miljonit, väga tubli tulemus ka erakliendi kinnisvaralaenudes, ehk siis kodulaenudes, kus meie portfell on 28 miljonit suurem kvartaliga. Väike kasv liisingus, et autoliisingus, miks kasv on väike, on ikkagi põhiteema see, et neid autosi, mida liisida, on suhteliselt defitsiidis. Ja pigem nagu laenuportfell amortiseerub siin nagu keskmiselt kuskil 3-5 aastaga, nagu iga leasingleping peab kogu aeg uut müüki tegema, et paigal seistagi, et siin kas väike ja tarbimisfinantseerimis, nagu ma ütlesin, et siin on siis see kvartal erakorraliselt maksid kliendid septembri algul tagasi meile cirka 5 miljonit väike laene pensioni teises sambast raekunud rahast, et selline dünaamika ja siis intressi tootlus on siis järjest siin aasta jooksul kukkunud, et me oleme sest iga kord ka siin investorpresentatsioonil rääkinud, et see on täiesti arusaadav trend, et Coop Panga loos, kui alguses moodustas suure osa meie laenuportfellist tarbimisfinanseerimine, kui me alustasime 5 aastat tagasi, kus on väga suur intressi tootlus, siis tasapisi jääb see järjest väiksemaks, et me pigem kasvame ärilaenudes ja kodulaenudes, kus marginaalid on väiksemad. Et selle tõttu ja teiseks kindlasti on selle aastaga konkurents see, mis on surunud hindu alla ja klientidele selle pildi meeldivamaks teinud. Ja kui vaadata siis neid intressi tootlusi ka nüüd nagu laenusegmenditi, siis siin on ka näha, et kõige suurem see kukkumine on olnud just ärilaenudes, et kus me nagu Coop Panga algusaastatel nii aktiivsed ei olnud, me olime väike pank, me ei saanudki suuri laene teha, täna oleme ikkagi selle 5 aastaks kasvanud, meil on korralikult oma kapitali, osaleme väga aktiivselt ka suurte äriklientide finanseerimisele ja siin intressi tasemed on kindlasti nagu kõige rohkem languses, et kui te vaatate kodulaenus, siis siin nagu pigem nagu ütleme kõik viimased kolm kvartalit 3,4 on stabiilne, et nagu samamoodi tarbimisfinanseerimises seal kuskil 17-18% juures ja liisingul seal 4,2-4,3 juures, et eelkõige siis see portfeli tootluse langus ärilaenusegmendis ja siin veel kord, et see on täiesti, nagu on meil oma äriplaanis, mis me IPO käigus tegime sellega igalt arvestanud, et selles segmenti minek tähendab seda, et keskmine tootlus langeb. Ja nüüd siis see pilt, millest alguga juttu oli, et tõesti, et kui aasta tagasi oli meil võlglaste protsentaalne hulk 5%, siis tänasel hetkel kolmanda kvartali lõpus ainult 2%, et see on tõesti kõigi aegade kõige madalam tulemus, et laenuportfell on kvaliteetne, kliendid ei jää võlgu, samamoodi ka loomulikult pensionireformist laekunud rahast ei maksti tagasi ka neid laene, mis olid võlas, et kõik see siis päädib sellel pildil, et 2% maksepuhkuseid on klientidel minimaalselt,
et siin nagu meelde tuletuseks, et meil nagu kõrged, kelle eelmise aasta siis seal korona esimese ehmatuses oli see number kuskil vist 15 miljoni kandis, kui ma peast õigesti ütlen, et päris täpselt ei igaks üks ei ütle, et aga noh, see on tõesti minimaalseks jäänud ja noh, ka krediidiriski siis kulumäär, et nagu kolmandas kvartalis 0,3%, et veel eelmine kvartal 0,4%, esimeses kvartalis 0,5%, et noh, see on adekvaatne peegeldus meie laenuportfelli kvaliteedile, et nagu siin selle protsendi ja selle osas, et noh, kui kliendid ei ole võlgu, maksavad korralisukult, siis ka krediidikulu määr on madal. Ja äriliinide lõikes, et noh, siin kõigis äriliinides on siis pilt paremaks läinud, et noh, ärilaenudes aasta tagasi oli meil kaks probleemset ärilaenu sees, millest ka teile siin oleme rääkinud, et mõlemad lahenesid siin selle aasta teises kolmandas kvartalis, et hetkel ainult 1% portfelist võlase, et sama seis kodulaenudes, et tarbimisfinantseerimises, mis siin oli aasta tagasi üle 10, täna on alla 10,9% ja liisingul seal stabiilselt 5-6% juures, et see on ühesõnaga siuke reaalsus kolmas kvartal 2021. Nii, laenuportfelli juures siis hüppame nüüd järgmiseks hoiuste juurde, et hoiused siis kasvasid meil kvartaliga pea 100 miljonit, ehk 95 siis täpne number, et tuli raha nii äriklientidelt kui eraklientidelt. Jätkasime siis seda trendi, et välisfinanseerimist maksime tagasi ja noh, ma arvan, et mille üle nagu siin kõige parem meel on see, et ikkagi nõudmisi hoiuste osakaal on meil siis jõudnud 44%, et pea pooleni juba, et siin võrdlus ka aasta tagasi oli see number 34%, et noh, meil on järjest rohkem kodumaiste klientide, nii eraklientide kui äriklientide, noh, tulevad meile kliendiks, avavad konto, toovad oma hoiused siia, hakkavad meil arveldama, et see ressurss on meile oluliselt odavama hinnaga kui siis algusaastatel selle rahvusvahelise hoiuste platformi kaudu sisse võetud raha, et nagu rääksime ka eelmine kvartal maksime seal, siis oli summa veel suurem, mis me tagasi maksime, et nagu ilma selle reisini rahata me ei pääse, aga meil on teda aasta-aastalt ja kvartalit vähem vaja ja see kõik siis viib alla meie selle finanseerimiskulu, et nagu panga raha tekib kahest kohast, et mida kallima hinnaga me välja laename ja mida odavama hinnaga me ressursi sisse saame, et ma ütlesin, et nagu välja laenemise hind on languses, siis ka sisse laenatava raha hind on languses küll oluliselt vähem, aga siiski, et me oleme siis nagu kolmas kvartal siin 0,7% peal. Klientides siis, et kui teise kvartali lõpus tervitasime me siis 100 000 klienti Coop Panga pardale, siis nüüd kvartaliga on meil siis circa 8000 klienti veel juurde tulnud, et 108 000 klienti, enamus nendest olid eraklientid, aga 600 äriklienti ja ka siin on see kasvutempo ilus olnud, et esimeses kvartalis 7000 klienti, teises 5400, nüüd 7300, et kliente tuleb nagu, ma ütlesin eelnev slaidi juures ka väga ilusesti, kliendid toovad oma laekumised, arveldused meile, et hakkame sealt teenustasusi teenima, saame odavamat ressurssi ja kõik see päädib lõpuks ikkagi investoritele meeldivas numbris joone all. Ja turuosades siis, et laenuportfelli turuosas oleme jõudnud siis üle 4%, et 4,1%, et kunagi alustasime siis Coop Panga ostes 1%, oleme jõudnud 4% peale, et hoiustes on see turuosa 3,5%, et nagu turul on hästi palju hoius, et siin on ka kerge langus olnud, aga see on eelkõige selle tõttu, et me teadlikult oleme seda reisini raha välismaale tagasi suunanud, et selle tõttu on see väike langus siin sees. Kapitalibaas on jätkuvalt tugev, et miks siin see joon niimoodi allapoole läheb, on siis põhjus see, et jooksva majandusaasta kasum, mis on auditeerimata, et seda me ei saa siin veel arvesse võtta, et see on siis 10 miljonit, et see me lüüd auditeerime ka 9 kuu järel selle ära, et siis lisandub meie siia selle oma vahenditesse see 10 miljonit ja see kapitali adekvaatsus hoopilt tõuseb, et see natuke pilt on moonutatud, et see nüüd alla mäge minek ei tähendab seda, et on vaja kasum ära auditeerida, meil ei ole siia nii seda vaja olnud teha, et nüüd me auditeerime selle 9 kuud ära ja saame ka adekvaatsuse näitaja kõrgemaks, aga veelkord, et 16,8 on väga korralik adekvaatsuse näitaja.
ja likviidsus samamoodi, et noh, kunagi, kui meil oli rohkem tähtajalisi hoiuseid, siis oli likviidsus ilusam, et täna oleme siis rohkem jõudnud nõudmiste hoiuste juurde, et mis siis selles valemis nagu näitab, et nõudmine hoius on tõenäosus pangast väljavõtmiseks on suurem ja see siis likviidsuse pilti viib halvemaks, aga likviidsuse noh, regulatiivne määr on 100% juures, et noh, meil on tegelikult 2 korda rohkem likviidseid vahendeid, et ei ole midagi paigast. Ja tulemusnäitajates siis kõik see need ilusad tulud ja laenuportfelli kvaliteet ja klientide aktiivsus ja ressursi hinna odavanemine on viinud siis selleni, et kolmandas kvartalis pakkusime me investoritele siis oma kapitali tootlust 16,2%, et ja kulutulu suhe siis on langenud meil 56%, nii et see investorite lipukäigus antud lubadus siis oli see, et meie ROE 2022. Aasta lõpuks, ehk järgmise aasta lõpuks jõuab 15% peale ja kulutulusuhe alaneb 50% juurde, et mõlemas oleme siis peame seda graafikut. Ja siis veel igakord oleme näidanud ja mida me siin ise ka jälgime on see meie tuntuse, mis kliendid arvavad, et me oleme siis tuntuselt jätkuvalt 5. kohal, et viimase kvartali jooksul üks eeltähega konkurent on teinud kõva hüppe, et kindlasti panite ka tähele, et oli kõvad turunduskampaaniad siin hilissuvel eetris, et see on koheselt nähtav ka siis sellest tuntuse pildist, et aga jah, et 60% me siis Eesti inimestest on midagi kuulnud Coop Pangast ja kui küsida klientide käest, et keda nad Eestis täna, kui nad peaks panka valima, et keda nad eelistaks finanspartnerina, et siin oleme siis esimese valiku osas 4. kohal, et kui esimene ja teine eelistus kokku liita, siis 3. kohal, et ka väga hea pilt. Ja kokkuvõtte siis kvartalist, et tõepoolest, et laenuportfell on korralikult kasvanud, hoiused samamoodi ja hoiustes eelkõige siis nõudmisine hoiuste poole see raskuskese kaldu. Meil on uusi kliente 7300 ja kõik need mõjurid kokku siis tegelikult on päädinud 4,3 miljonilise kasumiga. Ja 2 viimast slaidi siis aktsionäride numbrite kohta, et meile Coop Pangal oli siis septembri lõpu seisuga circa 25 000 aktsionäri, et see tähendab, et kvartaliga meil aktsionäride või investorite arv kasvas 6000 võrra, et lihtsalt siia tatakse veel või andmetes juurde, et esimene kvartal kasvas aktsionäride arv meil 3000, teine kvartal 3000, nüüd 6000, et me oleme aasta algusest siis 2-kordistanud oma investorite arvu, et nüüd kuni eelmise nädalani olime me siis börsil aktsionäride arvult suurselt teine ettevõte, Tallinkil oli peast ütlen 30 000 aktsionääri ringis Eestis, lisaks veel on neil aktsionäride Soomes, et nüüd nagu Enefit Green siis tegelikult oma 60 000 aktsionääriga siis omsest hakkab, ma saan aru, kauplema, et siis ta on number 1, Tallink number 2 ja Coop Pank siis number 3, aga noh, see on küll see pilt, mille me oleme väga rahul, mille üle me isegi oleme uhked, et nagu sellises koopanga loos ja strateegias me oleme kogu aeg planeerinud seda, et see võiks olla aksja, mis kõnetab väga palju investoreid. Täna me nende väärpäevrikontode avamise pealt ka näeme seda, et väga paljud investoritel on koopank oma portfelis elu esimene investeering, et noh, me oleme nähtav, me oleme kodumaine igal pool, igas Eestimaa nurgas läbi Coopi kaupluste olemas ja kõik see nähtavasti siis tähendab seda, et kui klient mõtleb, et millised aktsiad ta ostaks, siis see Coop Pank tuleb tal suhteliselt kiiresti radarekraanile. Ja meie suurimad aktsionäärid siis osas, et siin on toimunud ka 2 muutust, et selle viimase kvartali jooksul siis Andres Sonn on vähendanud oma osalust 9% pealt 8% peale ja CM Capital, see on kodumaine investeerimisfirma, on siis 7% pealt 5% peale vähendanud. Ja siis põhimõtteliselt see 3% kahe investori käest on liikunud siis siia jaainvestorite kätte, et selline trend on siin toimunud. Ja aktsia hinna kohta me mingisugus kommentaari omapoolest tõlgendust ei jaga, me saame ainult siis faktidele tugineda, et faktid on siis see, et selle aasta
Alguses oli meie aktsia hind seal kuskil 1,2 € juures, esimese kvartali lõpetasime 1,8 aktsia hinnaga, siis teise kvartali 2,2 hinnaga ja nüüd siis 3,1 hinnaga kolmanda kvartali. No, aktsia hind on teinud korraliku kasvu ja no, meie võtame seda lihtsalt siis investorite, analüütikute ja turu tõlgendusena meie tööle. Me oleme kogu aeg öelnud, et meie meeskonna ülesanne on teha tulemusi. See, kas, kuidas turg neid tulemusi hindab, et see on turu roll. Et see oleks kõik nüüd selle kolmanda kvartali tulemuste osas, et kui nüüd on küsimusi, siis jätkaks siit konkreetselt juba küsimustega. Ja, aitäh, Margus. Tuletan siis meelde, et ekraani paremas nurgas on tal question box ja sinna saate esitada meile küsimused. Nii, ja esimene küsimus on, miks on erakliendi pangatud segment läbi kvartalite olnud kahjumlik? Kolmas kvartal 1 miljon puhas kasum ning kuidas plaanib juhtkond seda muuta? Jaa, ma võib-olla kommenteerin seda segmendi aruandluse kuvamist, et tegelikult seal on siis kaks nii-öelda alam äriliini kokku pandud, on siis laenude äriliin ja on igapäevapanganduse äriliin. Et tegelikult laenude äriliin teeb meil korraliku kasumit, nagu ka Margus on näidanud, ärimahud kasvavad. Ja igapäevapangandus on siis see, kes meil tegelikult hoiuseid sisse toob ja nemad ei ole selles mõttes veel seda teenustasu tulu nii palju jõudnud teenida, et nad hetkel on kahjumis, mis tõttu need kaks äriliini kokku pannes on siis segmendi aruandluses näha sellise tulemusega nagu ta on. Aitäh! Järgmine küsimus. Coop Panga laenu taotluse esitamiseks on vaja luua panga sarnaduskonto, ehk registreerida kliendiks. Kui palju uutest liitunud klientidest jääb tegelikult kasutama Coop Panga teenuseid ning kui palju on mitteaktiivsed kasutajad? Seda oleme väga eelnevate kvartalitel kommenteerinud, et 3 kuu jooksul muutub aktiivseks cirka siis 60% meie klientidest, et need, kes avavad konto, et kui meil on täna 108 000 klienti, siis noh, meie jaoks aktiivsuse kriteerium, see on erinevates pankades erinev, meie jaoks on see, et me toime kliendi aktiivseks, kui ta viimase 2 kuu jooksul teeb oma kontole iga või mõlemal kuul 2 tehingut, et sinna laekub mingi summa, et ta teeb ühe ülekandega, et kui 2 sellist kuud on olnud, siis me oleme aktiivseks ja selliseid kliente siis jah, et on 60% sellest kliendibaasist. Küsimus provisionide kohta. Kaua võib veel kesta koronakriisist tingitud suurendatud provisionide ümberpööramine? No, ma arvan, et tegelikult, nagu ma ütlesin ka selle eespool, et põhimõjud on tegelikult ära kajastunud, et need kajastusid eelkõige esimeses teises kvartalis, nüüd natuke kolmandas kvartalis ja kolmandas kvartalis oli juba ka mõju sellel, et tuli pigem tagasi need tarbimise finansseerimise laenud, et mille vastavad provisionid tehtud, et see korona mõju tegelikult tänaseks peaks olema välja taandatud, aga küll öeldes nüüd ette, et kui me teeme siin veebruari alguses avaldame oma 21. aasta majandustulemused, siis loomulikult 21. aasta võrrelduna 20. aasta, siis me räägime ikka sama juttu, et nagu 20. aastal olid suured provisionid, 21. aastal nagu põhimõtteliselt tulid need tagasi. Et tegelikult sellest jutust me siis pääseme kuskil seal võib-olla siis järgmise aasta aprillikuus, et kui see koronale loodetavasti ei tule siit mingit uut lainet ja uut vajadust, et siis võiks see lõpul olla välja taandunud. Kui suur on hetkel kinnisvarasektori osakaal ärilainetus kokku? Kas Kerli oskab täpselt ka öelda, aga alla 40%? Jah, täpselt praegu ka jääb üle umbes nii. Et alla 40%, et see on, me oleme sisemist seda piiri hoidnud ka selle 40 juures ja praegu see kolmanda kvartali lõpuseisuga kinnisvara finansseerimise osatäksus ärilainetus portfellis on alla 40%. Kas Coop Pangal on plaanis ka väljaspool Eestit laieneda? Ei ole, et meie tänases strateegias on selgelt selle kohta öeldud, et see ärimudel toimib ainult kodumaisel turul, et
et kus on meil kasutada kaupluste võrk, mis kuulub meie strateegilisele omanikule. Täpselt sama juttu 5 aastat tagasi käisime Soomes, kus siis ühistuline liikumine ei kasuta Coopi märki, vaid SOK märki ja neil on S-Panki. S-Panga juht rääkis meile kõik oma ärimudeli ära, ütles, et lihtsalt seda ei ole võimalik, et Soome ühistud tulevad Eesti turule tegema. Et kui IPO käigus siin käisime Lätis ja Leedus siin Kerliga, siis seal oli ka üks küsimustest, et millal see Läti Leedu tuleb. Ütlesime, et see ärimudel ei tööta, see töötab ainult kohapealsel turul. See on Coop Panga eripära ja me tegutseme kohapealsel turul. Milline on Coop Panga visioon 5 aasta pärast? Kas ja kuidas plaanite suuremat turuosa hõivata Rootsi pankadelt? Meil need strateegiadiskussioonid on hetkel käimas, aga lühike vastus on see, et me näeme, et see 5 aastat tagasi Coopi poolt püstitatud hüpotees, kui Coop hakkas panka ostma 2017 alguses, siis hüpotees oli see, et sellisel kodumaisel pangale sellisel ühistulise liikumisega seonduvalt kaubandusega integreeritult 2 jalga astu maad lihtsalt pangateenused, et selline pank võiks 10 aasta perspektiivis omada Eestis cirka 10%-lis turuosa. Ja täna, nagu meie pole ütlesin, oleme jõudnud 1% pealt 4% peale ja me näeme, et 5 aastat ettepoole, see on siis aasta 2027, kui Coop Pank saab 10-aastaseks, et siis me võiksime olla 10% turuosaga. Me näeme, et see strateegia, mis on sõike kitsalt kahele teenusele igapäeva pangandusele ja finanseerimisele fokusseeritud, et see töötab, see kõnetab klienti ja see kohapealne kohalolek ja meie teenuste hinnastamine, et kvartalist see meie ärimahud kasvavad ja selle tõttu me ei näe oma strateegias ette mingit suunamuutust, et kindlasti mingid nurki tuleb timmida, aga me sellise lähenemisega täna plaanime sõita edasi. Nii ja paistab, et rohkem küsimus ei ole. Aitäh kõigile, kes osalesid. Aitäh Margus, aitäh Kerli ja kohtume järgmisel seminaril. Jah, ja siis järgmine seminar siis juba veebruari alguses, et kui me siis avaldame juba aastatulemused. Aitäh te kõigile!